Наьна мотт, мел деза дешаш да уж хӀара сага. Ма дукха хӀама чулоац цун шин дешо. Цунца дувзаденна да вай вахар, вай хьаькъал, кхетам, вай культура. Наьна меттаца дувзаденна да вай эхь-эздел, гӀулакх. Сийрдача кхоаненга сатувсар, мотт вай къаман эггара йоккхагӀа йола ганз я. Из дегӀа ихаб багах бувцамца. Мах бе ваг воацаш хоза а, бӀаьхий а, боккха лоархӀам болаш ба вай мотт. Вай мехка йоккха терко ю наьна меттах. ХӀара шера дӀакхухь вайцига наьна метта литература хетаяь денош. Иштта Наьсарера номер цаӀ йолча ишколе дӀайихьар Ведажнаькъан Абабукара Ахьмада хетаяь мероприяти. Цига гулбенна бар ГӀалгӀай Республика йоазонхой союза доакъашхой, кулгалхой хьалха йолаш. Иштта мероприяти йийхаяр Ведажнаькъан Ахьмада йоӀ Зина. Моаршал да шуга, хьамсара хьехархой, дешархой. Тахан вай вӀашагӀкхийтта гӀалгӀай цӀихеза йоазонхо Ведажнаькъан Ахьмад дагалаьца а, цун вахара а кхоллама никъ бувца. Укх шера 100 шу доал Ведажнаькъан Ахьмад ваь. Из ва гӀалгӀай къаман веза-воӀ, ше мел ваха гӀалгӀай мотт хьарбеш, цун хьалтоадеш къахьийга вола. ГӀалгӀай мехкарча йоазонхошта юкъе везаш вола Ахьмад айяьча темашкеи проблемашкеи хозача моттиге хьежача цӀихеза йоазонхошта цхьана мугӀаре оттаваь мегаш волаш ва. Из гӀалгӀай литература венача хана ала йиш я, хьалхара мулд дилла хиннав аьнна. Цу хана литература кӀоарга ларйитаяр вай къаьнагӀа болча йоазонхоша. Уж бар Гойгов, Мальсагов, Озиев, Беков, Мальсагова, Муталиев, иштта кхыбараш. Везаш вола Ахьмада дукхагӀболча гӀалгӀай йоазонхоша санна ший поэтически кхоллам стихотворенешца болабу. Цун йоазон поэзи дикагӀа йолча эрсий а, кхыча къамий а традици ларагӀа хьайоагӀаш я. Поэта карагӀдаьннад ший говзамеча поэтически произведенешта юкъе лоархӀаме проблемаш оттае. Говзаме поэтически формаца кӀоарга чулоацам гойта а, цу ший стихашта тайп-тайпара темаш оттаю: граждански, патриотически тема духьала даьхенах, наьна меттах, зӀамигача сага, йоӀа юкъерча цӀенах, безамах, иштта кхыяраш а. Ведажнаькъан Ахьмада лирически произведенеш турпал хой цун заманхой ба. Уж ба вайна массанена бовзаш, безаш, ца безаш бола нах. Поэта дукха я ший даьхе ювцаш, из хьестаеш, ший цунца бола боккхий безам гучабоаккхаш произведенеш. Масала, «Даьхе», «ДоттагӀчун васкет», «Даьхен сурташ», «Гуйре», «ДогӀа, доагӀа», «Уйре», «Са хьоме лоамаш», «Комарага», иштта кхыяраш. Хозача поэтически гӀирсаца, говзача меттаца кхелла дувцаш ший даьхен лирически сурт. «Даьхе», «Из я бӀаргий сердал», «Даьхе», «Дега ондо е», «ДегӀа къонал», «Дега курал», «Вайца лоаттор даьхе». Ведажнаькъан Ахьмада кхоллама юкъера цхьа дакъа хьаийца, бераш беламе сценка оттаяьяр. Хьабаьхка хьаьший дог гӀоздаьннабар селлара хоза оттаяьча сценках. Бераш зӀамига болча хана денз наьна меттацара безам совбаккха беза. Цу гӀулакха къахьег вай Ӏилманхоша, йоазонхоша, иштта гӀалгӀай мотт хьехаш болча хьехархоша. Цхьацца ладарло йолаш моттиг нийслой а, вай наьна метта хьал ишколашка дика латт. Бераш гӀалгӀай тайп-тайпарча йоазонхой произведенеш ешарца. Иштта Ведажнаькъан Ахьмада язъеш хиннав патриотически, граждански тематиках йола стихаш. Цун произведенеш, байташ а я вай берий книжкашта а. Ший дай гӀалгӀай турпалхой амат оттаду поэта ший стихашка. Уж йийшача духьал отт хьалха дӀаяхача бирсача ханара сурт, халонаша каг ца беш, бохаш ца хиннача вай къаман наьха сурт. Хоза ма дӀа мел йода, хозагӀа хулаш дац вай мохк, ираз долаш бах поэта заманхой. «ДоттагӀчун васкет» яха стихотворени а даьхенцара мозо ювцаш, хӀаьта укхаза турпалхо салти ший сил дукха езача даьхенцара къасташ ва, ший лоӀамах къасташ вац из даьхенцара. Из бирсача тӀем тӀа ший хьамсара даьхе лораеш, лазарах гӀоргволаш вола хина уллаш ва. Цо деш дола къамаьл стихотворени керттера дакъа да. Автора ший произведенешка гойт гӀалгӀай даьхе сел дукха езаш болга а, ший наха гӀурбена цар сий лакхлоацача даьхе йолга а. Кхоллама цхьа оагӀув безам бувцаш я поэта. Ведажнаькъан Ахьмад ший хинна безам лакхлоаттабеш, цун сий лорадеш хулаш. Поэта йоазонаш юкъе ший моттиг дӀалоацаш я хьалхара цӀена безам хьестабеш йола стихотворенеш. Цо бувц наха юкъера безам, Ӏаламцара безам, наьна меттацара безам, даьцара, наьнацара, ший езачунцара, дезалцара безам, иштта кхы а. ХӀаьта эггара дукхагӀа йола моттиг цу поэзе тӀадоаллац йоӀа зӀамигача сага юкъерча безамах лаьца язъяь стихаш. Масала, «Аьлар Ӏа сога», «Лоалахой йоӀ», «Безам», «Ма хьежал», «Сибат», «Хьежар со хьога», «Ираз», «Дог вочкъалац». Ӏуйран малх лоамах хьагучабаьннаб. Цун сердал са корех шортта чуух. Дуне малхаца сердадаьннад, къегашца лакхача лоаме бухь. Керта кӀажаргаш белжаш тӀайоаржаш, Ӏуйра мо къежа, шерагӀа лувзаш. ЙоӀ хий тӀа йода, елар а доаржаш, аре мел я, кхоккхо мо дегӀ а ловзаш. Цунга хьеж сийсара из гӀанахьа яйнар, безам ба ала, хало я лайнар. Хьа дагахьа долчарех сайна хайнар, даш хьа гӀертарах ца кхеташ бакъдар. Безам ба ала, сабар дел, сацал. Укх Ӏуйран хозне маьхза ма йоаял, хьо сайга яла, со сет, сона се воацал, аьле са дег чу, Ӏа ма дозийтал. ЙоӀа хац кӀанто дег чу ю уйлаш, цунна лац хьалха ший дагара дувца, са хилалца метта кӀал тӀайолаш, ший шийца хилар ший везар хьесташ. Ура хьежача маьлх зӀанара санна, цӀена ба хьалхара безам. Цу духьа дувцалац цӀаьхха ловраш, шоайла барт ца кхетар кхераш. Бакъда, безамах безам къастаргбац, маьлхах башха безам сий дордац. ЦӀа ца вийзачо безам фуд ховрдац, из хайна ваьлча морзо йицлургьяц. Даьхен сурташ, лаьтташ, хьунаш, керда гӀишлош, из вай даьхе я, фордаш, хиш, ялати элаш, даьхен беркат да. Сигален лакхе, лаьттан кӀоарге вайна йовзаш я, цхьана барта хоза къоани вай хьалкхеерге. Йоккхий гӀалаш, хоза юрташ, вай даьхен сурт да, йиӀий хозал, берий гӀозал вай бӀарг бувзаш да. Къона дигаш, кура уйлаш вай белгало я, даим къонал балха тӀулам вайга долаш да. Дег тӀара безам, къоанен тешам вайга болаш ба. Вахара хьехам, мехка кхайкам вайга болаш ба. Поэта говзанча сурташ даьккха. Цун турпалхой ба вайна юкъара нах. Цхьабараш ба лакха уйлаш йолаш, массадолча хӀаман низ дӀакъоачаш, хӀаьта вожаш хила тарлу мела дегӀа кӀезига долаш, амма цаӀ а болх ца Ӏайш йолаш. Уж ба шоай сий лакхлоацаш, шоай нийят цхьан хӀамаца хувцадоаца, дог цӀена долаш бола нах. Поэта кхоллама юкъе йоккха моча лац тайха къаьнара къиза зама наха дӀайовзийтар хетаяьча стихаш. Цу геттара теркал бу ширача замах да са ийрча гӀулакхаш вайна ца эшар гучадаккхар. Царех цаӀ я «Урду» яха стихотворени. Укх произведене керттера лоархӀам ба поэта ший цу ийрчача гӀулакха духьал вайга хьахьокхар. Везижал Ахьмада кхоллама юкъе къаьстта моттиг дӀалоац тӀемах йолча стихаша. «Салтичун каша тӀа», «Шийла кхаъ», «Бирса шераш», «Серго», «Хьо кхайка, нана», «Доага лаьтта». Иштта кхы цу произведенешта бувц граждански тӀом, сийлахь боккха даьхен тӀом. Цар тӀом, царта автора доахк шоай даьхе лораеш болча турпалхой аматаш. «Салтичун каша тӀа» яхача стихотворени тӀа автора вувцаш вола турпалхой тӀем тӀара цӀавена вац. ХӀаьта Везижал Ахьмада кхоллама юкъе къаьстта йоккха моттиг лоацаш я «Къоанал йижа» яха жанр. Цо ше вувцаш бола моттиг хиннаб ала йиш я афористични. Кхетадеш, лоацца, дажа да цун къоаналга къамаьл. Цу жанрах дола поэтически, прозаически йоазонаш деций дика каяьннай. Автора воккха пайда эц хьалкъа юмористически, сатирически дола дувцараш. Ведажнаькъан Ахьмада йоӀа Зинат дега гӀозде хиннаяр ший даь кхолламах хетаяь ишколе мероприятеш еш хиларах. Геттара хоза хет сона сай даь кхоллам бовза-бовзаш, беза-безаш, шо вӀашагӀкхийта. Бераш тахан оттаяь сценкаш геттара чӀоагӀа хоза яр. Цунна шийна хетар из бӀаргадайча хоза. Цо яздаь дувцараш, цу дувцарашта юкъе цо мел бийца нах, уж цун гонахьа лийнна нах ба, дукха тха гаргара нах ба цу юкъе. Уж бовза-бовзаш, цар поступкаш йовзаш, цу вай къаман сий чӀоагӀа лорадеш хиннав из массехана. Вай, тхо, ший дезалаш тхона массанена из эхь-эздел чӀоагӀа тхога леладайташ хиннав из. Ше из лорадеш хиннав из массехана. ТӀаккха вай тӀехьале деша хинна, хьаькъал долаш хила езаш я. Йоазонхой союза доакъашхой кулгалхо йола Дидигнаькъан Раяс хьоахадаьр. Тахан доккха баркал оалаш даккха беза вай, вай йоазонхой. Мах баь варгвоацаш, чӀоагӀа лоархӀаме болх ба цар баьр. Ди-бийса ца къувсаш, вай йоазон мотт дегӀабоалабеш, из наха Ӏомабеш яьккхай цар шоай йоккха ха. Укх тайпа мероприятеш дӀакхухьаш хилча, наьна метта хьал лакхача боарамех латтаргдолаш хилар а, Ведажнаькъан Ахьмад мо болча йоазонхой цӀераш вайна юкъе яха юсаргйолаш хилар а хьоахадаьр цо. Цар дилла йоазув бахьан долаш. Дала сий долда шун, баркал хилда шоана, укх чу болх беш, иштта укх школа преданный долаш шо дӀахо дӀадолхаш хиларах. Дала ший беркате болба шун болх а, дешачар дешар а, вахар а, оаш мел леладеш дола хӀама. Цхьаькха ала безам бар са, тахан кхолламах лаьца дийца ма дийцарий, укх чу Ӏаттох хӀама доацаш, чӀоагӀа хоза, даккха дезаш дола хӀама белгалдеш, кердадер, иштта айдаь дувцаш, оттаяь хинна сценкаш хьайийша, уж байташ чӀоагӀа хоза. Ер школа именно белгалдаккха безам бар са, укх школе чӀоагӀа теркам гӀалгӀай метта тӀабохийтарг. Хьалха хинна Янданаькъан Джамалда оаш яь мероприяти, иштта чӀоагӀа цунна хетаяь яь мероприяти, иштта хоза гӀалгӀай мотт бувцаш, хоза цун байташ ешаш чакхъяьлар. ХӀанз дагӀаш тхоайла оаха дӀа-хьа хоадаьд из, гӀалгӀай мотт хоза бувц, цӀена бувц бераш. Из вот цо вывод малагӀа ю вай? Хьехархоша дика хьехарг да из гӀалгӀай мотт. Цун теркам тӀабохийтарг, из гӀалгӀай мотт безарг. Из гӀалгӀай мотт мотт хинна Ӏац шоана из. Из гӀалгӀай мотт сагах саг хьаво хӀама да из. ХӀана аьлча цу меттаца, цу дешашца, цу эздий къамаьлаца, цу дешаца белгалйоахача эздий къаман оамалашца, цу дег чуйоссий цу метто, цу сагаца хила мел дезаш дола хӀама. Мел цу хӀамаца дувзаденна да цо даь йоазув цу Ахьмада. Сатира перевести мишта дергда яхаш да тхо, эггара чӀоагӀа гӀалгӀай меттала нийсагӀа аьлча, тхона хетар, из харцахьа дола хӀама бегдоахаш, из цун теркам тӀахьош, из юкъе дӀадоаккхаргдолаш. ХӀанз иштта из стиль дукха гуш я вайна, юмор, сатира оал цох. Бегашца бегдоахаш, харцахьа дола хӀама хьахайташ. Цига хьабаьхка йоазонхоша байташ язъяьр Ведажнаькъан Ахьмадах хетаяь. Ведажнаькъан Ахьмада кхоллам Ӏилманхоша лоархӀам беш дохк, дешоца лоархӀ аз цо йоазодаь къоалам, Ахьмада ший начӀал вайга хьахьокх. МассагӀа яздаьд цо сакъердаме дувцар, байташ хиннав дика язъе ховш, вай мехка дахар СибрегӀа ювцар, Ӏимерза вар нахаца ше везийта ховш. Дикка баь дезал мо йитай цо байташ, мехка а къаман иштта байдане хов. Вай гулденнад Ахьмад дукха а везаш, цо дита йоазув ганз хинна улл. Лоамашта дерзадаь, цу хьакъехьа лаьца вай сценка оттаергья аьнна, чӀоагӀа хоза дувцаш да сона, хӀанз а дагадоагӀа из, Хьамарза цӀагӀа мехка дош, гарга дӀадувцача, мехка дош лаьттав цӀагӀа, сесаг чуйоагӀача хана. Мекхаш дӀадашаш эттав из, хӀана аьлча нах футтар веш хиннав юрта. Из морг мекхаш дола саг из къаракъ мишта мел яхаш. Къаракъ дита лаьрхӀа, вац ма мекхаш дӀадалар хӀанз цо. Иштта маӀанаш долаш, иштта нах бегабоахаш, вай гӀалгӀай Ӏадаташ аьлча, Ӏадаташ ма нийса дац из. Ӏадаташ ма вай сийлахь хоза да. ГӀалгӀай Ӏовдал лоамаш бегайоахаш, иштта дукха хӀамаш да цун яздаьд. Иштта да орден яхаш дувцар дагадоагӀа сона, тӀем тӀара хьа а ваьккха, тӀем тӀа нах дукха ма хиннабий иштта хьа а боахаш, цига Сибре Ӏоватта, цига хало лайна нах. Даьла раьза хилва шоана массанена, иштта гӀалгӀай меттала лаьца цхьа байт йиш я шоана, айса язъяь, ГӀалгӀай мотт бувца безаш ба, лорабе безаш ба, кхобе безаш ба. Ба хьо гӀалгӀай къаман денал дӀаийна, хийра яьнна чӀоагӀо хьоца метта отт. Лаьтта цхьа гӀалгӀа хуле, хьо а хургба дийна. Мишта озаргда хьа дозал, наьна мотт. Вайна дезац дуне, яхь ехка из дале, массе къаман метташ вайна дезаш дац, нагахь санна наьна мотт бицбенна дале. Нагахь цхьанне оале, гӀалгӀай биса бац. Ший мотт бицбенначарна бицбул шоай ноаной, тӀаккха кхебаь дай а царна бицлургба. Шоай яхь ехкачарна тишам хургья кхоане, аьлий мотт бицбеннар лай мотт бувцаш ва. Дала аьттув боаккхалба вай, вай мотт лорабеш, къаман Ӏадатах хера ца довлаш дӀахо дӀадахьа.